Posle 3 godine pauze, puni želje da pokažu ko je najbolji, naša košarkaška reprezentacija se 1995. vraća na evropsku i svetsku scenu. U narednih 10 godina stiže potvrda da su plavi zaista košarkaška velesila. 10 godina, 7 medalja, od toga čak 5 zlatnih. To je ono čime se ne može podičiti niko drugi. Ta decenija imala je svoje prave junake. Ovo je film o tome. Film koji potvrđuje da je ovo zaista zemlja košarke. Niz medalja osvojenih na košarkaškim takmičenjima za našu zemlju prekinut je 1992. godine zbog sankcija Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, zbog kojih naša reprezentacija nije učestvovala na olimpijskim igrama u Barseloni. Narodno evropsko prvenstvo 93. i svetsko prvenstvo 94. takođe su bili obeleženi neigranjem naših košarkaša, da bi FIBA polovinom 1995. godine odlučila da se proširi lista učesnika Narodnog evropskog prvenstva, te da se u Sofiji odigraju dodatne kvalifikacije. Plavi su nešto teže nego što smo očekivali, pobedili protivnike i tako se našli na spisku putnika za Atinu. U glavnom gradu zemlje Helena redom su pred našim timom oružje položili Grčka, Litvanija, Italija, Švedska, Izrael, Nemačka, Francuska i ponovo domaćin Grčka. Pošto smo temperamentne Grčke pobedili na njihovom parketu čak 2 puta, protiv sebe u finalu nismo imali samo reprezentaciju Litvanije, već i oko 18.000 domaćih navijača. Imali smo jako kvalitetan tim i to je možda bilo jedno od najkvalitetnijih prvenstva Evropa, gledajući sve ostale timove, gledajući pre svega Grke kao domaćine. I imali smo tu nesreću da smo odlučujuću utakmicu i u grupi i u polufinalu baš igrali sa Grcima. Šta se dešavalo? Dešavalo se da raznoraznim manipulacijama i dezinformacijama došlo je do toga da smo imali 20.000 ljudi protiv nas. Ali ova reprezentacija, to je bila reprezentacija velikih asova, velikih ljudi, velikih sportspena i svega ostaloga. Mi smo došli u situaciju da igramo posle 2 utakmice sa Grcima, jedno finale sa jednom Litvanijom koja je imala jednu neverovatnu energiju. Imali su jedan neverovatno dobar tim. Sa druge strane, mi smo uvek imali taj pobednički mentalitet koji verovatno se vremenom negde zaturio, negde se zagubio i tako dalje. Tako da mi nikada nismo mogli da izgubimo. Ja koliko se sećam kada se vodio reprezentaciju, mi smo izgubili nijednu utakmicu. U tom nezaboravnom finalu sa Litvanijom svi naši košarkaši pružili su odlične partije, ali u prvom planu ostala su dvojica igrača. Ekipu je odlično predvodio Predrag Danilović, čije zakucavanje preko najboljeg litvanskog košarkaša centra Arvidasa Sabonisa i dan danas posebna priča. Danilović na drugoj strani, ovo je za NBA. Ovo je, kao što ste videli... Kasno je obratio pažnju na mene, ja nisam išao da zakucam. Išao sam da dam normalan koš u momentu kad sam skočio. Moje, da li levo ili desno koleno, je njemu došlo tu negde na njegov lakat, koji me je dodatno odbacio i onda kad sam već tu bio, onda sam zakucao. Sada, pogled, taj čuveni i sve to, nije bilo uopšte upućeno njemu. Zato što je Sabonis jedan od najboljih evropskih igrača koji se ikada pojavio, zato što je to igrač i postoji jedno nepisano pravilo, bar meni poznato među igračima, da nikada ne treba podceniti bilo kog igrača, niti ga praviti budalom, da tako kažem, na terenu, a pogotovo neko kao Sabonis, jer taj isti Sabonis sledeći napad može i mene i celu klupu i sve zajedno da stavi i da zakuca i da nas gleda po pola sata posle toga. Pogled nije upućen bio njemu, pogled je bio upućen sudiji,
koji je u tom momentu bio iza njega. Jer sam mislio da je bio faul i možda i moglo da se svira faul. Međutim, kamera je čudo, snimak je čudo. Svi su pomislili da sam ja u stvari Sabonisu nešto rekao. Nije mi padalo na pamet, jer sam znao da će sljedeći moment, meni može sljedeći moment da se desi da zakuca preko mene i sve ostalo. Čuva Dica, također jedan solidan odbrambeni igrač. Međutim, evo, ovo je način kako možda treba igrati protiv Litvanaca. Đorđević, treba nam trojka. Evo trojka za Aleksandra Đorđevića i za reprezentaciju Jugoslavije. Đorđević, još jedna trojka. 11. poen Aleksandra Đorđevića. Ipak poseban pečat na utakmicu ostavio Aleksandar Đorđević, odigravši u finalu maestralno, završivši meč sa 41 poenom, šutirajući pritom trojke, neverovatnih 9 pogodaka iz 12 pokušaja. U tom trenutku samo igraš onako kako si celog života sanjao da možeš da igraš. Jednostavno čitaš situaciju na terenu i onako, išlo je sve jako dobro. Osetio sam u prvom poluvremenu ruku i onda sam samo nastavio tako do kraja. Nisam bio svestan uopšte do samog kraja da sam dao toliko poena i posle utakmice stvarno nisam mogao da verujem. Međutim, jer je bilo igrača koji su isto sjajno igrali, kao recimo Sale Danilović koji isto ima preko 20 poena u toj utakmici, neki 23 ili tako nešto. Znači da je on čak u prvom poluvremenu vukao sve nas. Jednostavno ta ekipa je bila tako napravljena da u svakoj utakmici, u određenim delovima igre je u prvom planu drugi igrač. Nije uopšte bilo bitno ko daje poene, ko je. Glavno je bila timska igra i uopšte uglavnom je to tako kod svih ekipa koje pobeđuju. Na kraju je to jako važna i možda najbitnija karakteristika tih ekipa. Litvanci su u jednom momentu ljuti na sudije pokušali da napuste parket dvorane u Marusiju, ali se posle kratkog prekida ispostavilo da je to bio samo dodatni pritisak na sudije. Neki naši igrači su pokušali da odgovore Litvance da svojim postupkom ne pokvare zaista jedan odličan meč. U tom momentu, ne znam da li me razumeo. Video sam pobedu u tom trenutku, nisam mogao dozvoliti da se na takav način završi jedno finale, jedna utakmica posle toliko godina neigranja i takva jedna naša generacija da sa prekidanjem utakmice osvoji titulu, mislim da bi bilo, ne bi nam bilo, ne da kažem drago, mi nemamo ništa da prebacimo sebi, nego jednostavno bi ostalo u istoriji kao drugačija, a ne kao ovakva, kao što je jedan igrač dao, ne znam, 40, drugi je dao 25, bili su tu Marčeloni, Sabonis, vrhunski igrači, Divac, Savić, Paspalj, Bodiroga, Kurtinaitis, milijardu imena i trebalo je da ostane zapamćena baš po rezultatu na kraju i onako kako je određeno. Ne vjerujem da su oni mene poslušali, međutim, to je bio jedan gest, onako, fair play, šta ja znam i okej. Šampionata nismo doživjeli poraz. Kraj, sve je gotovo. Rezultat 56-70. Pobjeda reprezentacije Jugoslavije. Slavlje posle osvojene medalje trajalo je do duboko u noć po atinskim diskotekama i restoranima. Hit večeri bila je sada već čuvena pesma Sad si uzeo trofej Paspalje. Kao i svi dobri navijači, kao i naši, tako i Grci, koji definitivno imaju strahovito puno iskustva, napravili su nešto što je bio u stvari njihov odnos moga odlaska prvo iz Olimpijakosa u Panathinaikos, što oni to nikako u jednom momentu nisu mogli da stvare, a onda nastavak priče, taj jedan veliki rivalitet koji oni imaju inače kao nacija i pokušaj vraćanja pokušaj da se ponovi u stvari ta 87. godina kada su oni uzeli evropsko prvenstvo i kada su praktično vrlo slično kao što su uzeli evropsko prvenstvo u Portugaliji u fudbalu pokušali da urade nešto što bi njih napunilo onako kao naciju koja stvarno voli strahovito sport. Da bi to uradili, morali su da ipak dobiju naciju koja je najbolja u tom dijelu u košarci, međutim nacija koja praktično nije se pojavljivala na velikim takmičenjima 3 godine i
nekako je sve to uzelo svoj, imalo je neki zamah i možda malo neprijatnih situacija, neprijatnih scena na koje imam usred da su mi jako dobro reagovali i praktično nastavak te pjesme Nećeš uzeti nikad, uzeo strove, pa otprilike to je odgovor na to što se dešavalo tih nekih godinu dana od kad sam ja otišao iz jednog u drugi klub i praktično tih 15 dana što smo igrali evropsko prvenstvo. Kao tačka na atinsku priču iz 1995. godine bio i doček koji su našim košarkašima priredili navijači u Beogradu, gde je nekoliko desetina hiljada ljudi znalo kako treba dočekati ljubimce nacije. Euforija je nastala onog trenutka kad smo shvatili šta smo u stvari uradili. Vratili smo osmeh našoj naciji, vratili smo sreću, vratili smo ponos i to nam je bilo mnogo značajnije od bilo koje medalje. Jer smo celo to evropsko prvenstvo u stvari mislili na naš narod. I onog trenutka kada smo se vratili u Beograd, kad je došao taj čuveni doček koji je napravljen ispred Skupštine, ja lično i svi ostali nismo mogli da verujemo šta smo stvari ipak napravili. Napravili smo, ne govorim rezultat, napravili smo nešto što se nikad neće ponoviti, jer to je bilo spontano. Ljudi su čekali na autoputu, na aerodromu. Sjećam se naših supruga koji su bili s nama u autobusu, koje su plakale. Balkon Skupštine koji je jednostavno te izazivao da skočiš sa tog balkona jer je narod bio dole i tek sam tada shvatio da